Malawi Brief. Omvera nazi nkhani madzulo pa MBC za lero pa 25 March 2026. Khalani pomwepo. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo wati ofesi yake inatsatira udindo wake popereka uphungu ku bungwe la Public Service Pension Trust Fund kuti tikhale losamala pa nkhani yokhudza kugula hotela ya Amarisis. Mlangizi wa boma pa malamulo a Frank Mbeta anena izi ataonekera ku komiti ya nyumba ya malamulo ya Public Accounts yomwe ikuchita kafukufuku okhudza nkhani. Tindi zambiri mu ripoti. Kuonekera kwa mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo ku komiti kunachitika komiti yomwe ikuchita kafukufuku amene hotela ya Amarisis igulisira itawayitana kuti akafotokoze gawo limene ofesi yawo inachita pa nkhani. Ambeta anati ofesi yawo imangopereka uphungu wa malamulo basi osati kuvomereza kapena kukana zisankho za malonda. Anaonjezeranso kuti kafukufuku akupitirirabe kuti adziwe ngati panali katangale pa nkhani. Wapampando wa komiti ya Public Accounts a Stephen Malondera aonetsa kukhutira ndi mmene kafukufukuyu akuyendera ponena kuti komiti ikupita chitsogolo pa nkhani. Panopa tikatena masogoledwe a kafukufuku wathu tiyamike kunena kuti tikuyenda bwino ndipo tikupita chitsogolo. Ndiyamikeso ma members of parliament amene ali mu Public Accounts Committee chifukwa chokuti azipereka kwathunthu kunena kuti ngakhale nthawi imene yonena kuti akuyenera kukhala kuti akupuma akumapezekabe kuti ali ku parliament. Komiti ikuyembekezeka kumaliza kafukufuku wake pa nkhani ya hotela ya Amarisis nyumba ya malamulo isanamalize zokambirana zake, ndipo komiti ikuyembekezeka kupereka ripoti pa kafukufukuyi mnyumbayi. Trust Office, MBC, Lilongwe. Mkulu watsopano wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC Brian Banda wapempha ogwira ntchito ku bungweli kuti azigwira ntchito zawo mwaukadaulo kuti ntchito zake zipite patsogolo. Poyankhula atayendera ma studio a MBC Area 4 ku Lilongwe kuyambira pomwe anawasankha udindowu, Banda alangiza ogwira ntchito ku MBC kuti azizipereka ncholinga chofuna kupititsa patsogolo ntchito za bungwe la MBC. Maiso Chikhadzula wadzandiza mbiri. Brian Banda umene limodzi ndiye mwana yogwirizira udindo wamkulu wa MBC Moses Chioni anayendera malo osiyanasiyana ku mastudio a MBC ku Area 4 mu mzinda wa Lilongwe pofuna kuona momwe mastudiowa amagwira ntchito zake mogwirizana ndi studio yakulu ku Blantyre. Poyankhula pomwe amacheza ndi ogwira ntchito ku MBC Area 4 Studios, Banda alimbikitsa ogwira ntchitowa kuti azigwira ntchito zawo mwakadaulo ncholinga chopititsa patsogolo chitukuko cha dziko la Malawi. Iwo anati MBC simalo ochitira ndale kamba kuti wina aliyense adamulemba ntchito kuti azigwira ntchito mwaukadaulo popititsa patsogolo ntchito za bungwe la MBC. Pamenepa Banda anatsindika potsimikizira ogwira ntchitowa kufunika kugwirana manja kuti ntchito za MBC zipite patsogolo. Tinabwera kuno ku Lilongwe kudzadzionetsera tokha kwa ogwira ntchito wa Malawi Broadcasting Corporation, koma tinabwera ndi uthenga kuti kuno sikuochita ndale. Amene afuna kuchita ndale pali njira zake zimene zimatsatira akayambe ndale. Tinabweranso kudzatsimikizira ogwira ntchito kuno kunena kuti the tone imene ikuchokera kuntunda kuchokera kwa President His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, anduna athu Shadrack Namalomba, ministry ndi yonena kuti ngakhalenso board ikutipatsa mphamvu kuti tigwire ntchito mwakadaulo. MBC ili ndi anthu odziwa bwino ntchito, koma nthawi zina mwina pambango kukhala mantha, ndiye tinabwera kudzatsimikizira kuti asakhale ni mantha. Ndi utsogoleri watsopano. Mkulu wa MBC mchigawo chapakati Atakonda Jumbe atsindika kufuna kugwira ntchito limodzi kuti ntchito za MBC zipite patsogolo. Natilimbikisa tonse kuti tizigwira ntchito zathu monga amene tinaphunzirira. Aliyense amene ali pa ntchito pa MBC anaphunzira ntchito imene amagwira, ndipo anatilimbikisa kuti aliyense agwire ntchito imene anaphunzirira ndipo asabwerere mbuyo, asapange zinthu zimene akudziwa kuti ndizosayenera pa ntchitopo, koma nthawi zonse aziyendera ma ethics and professionalism zimene anaphunzira pa ntchito pawo. Choncho ifenso ngati ogwira ntchito pamalo pano talimbikitsidwa kuti DG wabwera ndi uthenga umenewo ndipo tili okonzeka kuyenda nawo ulendo. Akuluakulu oyendetsa bungwe la MBC adasankha Brian Banda
kumayambiro kwa mwezi uno wa Machi kunakhale mkulu wa bungweli ndi kupititsa patsogolo bungwe la MBC. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Konsolo ya mzinda wa Blantyre yayamba ntchito yokonza misewu yowonongeka. Mkulu woyang'anira mzindawu Acosta Chanza ati ntchitoyi ikukhudza misewu yayikulu komanso yaying'ono makamaka imene yawonongeka kwambiri ndi mvula. Ruth Chinangwa ali ndi nkhani yonse. Malinga ndi Achanza, misewu yambiri mu mzindawu yawonongeka kamba kamvula yamphamvu yomwe dziko lino linalandira posachedwapa. Pachifukwa ichi iwo ati mwazina konsoloyi ikhala ikumata misewu, kupenta zizindikiro za misewu komanso kufukula dothi mu ngalande za misewuyi. Misewu yomwe ikonzedwe ndi kuphatikizapo ya Masauko Chipembere Highway, Mahatma Gandhi, Makata, Kenyatta Drive, John Chilembwe komanso Tiolo Chigumula. Ngati konsolo ya mzinda wa Blantyre choyamba tinene tivomereze kuti misewu yathu yambiri yawonongeka chifukwa cha mvula komanso zifukwa zina chifukwa cha madrains athu anali ndi dothi lambiri imene apanga ndiye mapanga silumaza samaimemo akazangokhala pansi pacho. Ndiye pakadali panopo takonzekera ndi maresources amene tinawo kuti tichite rehabilitate kamene tikonze misewu ya highway. Mukamkuona anthu athu akugwira ntchito misewu imeneyi kuyika kumata mapoti onse komanso pali misewu ina ngati imene timautchula kuti Kenyatta Drive machoka pa Kanjeza mpaka pa Kamba. Tindi misewu ina imene timaitcha Makata Road imene madusa kwa Chichai makafika kwa Chichai kuchoka pa Chichai roundabout. Tindi misewu ina imene timaitcha Kapeno Road imene machoka ku Sochi Hill Secondary School dusa pa kuja mpaka na pa Mount Pleasant Junction. Misewu yonse ndio tichite rehabilitate komanso kuphatikiza misewu wa Zomba umene timaitcha John Chilembwe Road. Chapa Nzedi dump site sipali bino kwambiri pawonongeka ndiye teneti pakonzeso konsepo koma apa pati kumwambia ni misewu imene yawonongeka kwambiri tikusoloka ndipitiza ndina ing'ono imene madera mmene makhalantu. Polankhulapo pa nkhaniyi mmodzi mwa madalayivala a minibasi a Fraction Kachulu wayamikira konsoloyi kamba ka ntchitoyi. Okay, ifeyo tiyathokoza kwambiri asiti kasi omwena uhagiza ndi boma amene alaboma kuti atikonzerese chifukwa wawonongeka. Tikumayenda movuta kwambiri monga timadriver tikamasesereka kutoka pa Kanjeza kupita kumusi kumatanga ndipo tiombaye ndi magalimoto amene akuchokera kukolokosa kumabwera chifukwa cha mapampu ndipo sikutipewesa ifeyo ngozi chifukwa tinanena kukhala kuchita nawo ngozi koma zonsezo zilephereka chifukwa cha asiti kaso imene kunatigwirira ntchito misewu imeneyo. Pali chiyembekezo chakuti mavuto amayendedwe achepa kutsatira ntchito yokonza misewu. Ruth Chinangwa, MBC. Boma la Malawi latsala pang'ono kutsiriza ntchito yolumikiza magetsi kuchokera ku Mozambique ndipo izi zitheka mchigawo chachiwiri cha chaka chino. Mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi anena izi ku Lilongwe potsegulira msonkhano wa bungwe loona za magetsi kumwera kwa Africa la Southern Africa Power Pool SAP. Iwo anati izi zithandizanso kuti dziko la Malawi lilumikize chigawo cha Sadiki mosavuta. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula ali ndi nkhani yonse. Polankhula pamene amatsegulira msonkhano wa bungwe loona za magetsi mchigawo chakumwera kuno ku Africa lotchedwa Southern Africa Power Pool, mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi anati magetsi ndi njira yofunikira kwambiri pokweza chuma cha dziko komanso kuti masomphenya oterewa angathe kutheka kudzera mbungwe la SAP. Pamenepa a Saidi anati pakadali pano boma lili kumapeto komalizitsa ntchito yolumikizitsa magetsi pakati pa dziko la Malawi ndi Mozambique ndipo izi zitheka mchigawo chikubwerachi cha chaka chino. Iwo ananenanso kuti izi zidzathandiza kuti dziko la Malawi lilumikizane ndi maiko ena onse muno mu Africa ndipo dziko la Malawi lidzathanso kumagulitsa magetsi ku maiko ena zomwe ndizothandiza kuchuma cha dziko lino. Panopo ndikana kuti Malawi tili pakalikiriki kondisisa kuti magetsi ajaso pano tiwagule zonse zoyikika zayikidwa. Tikuganiza kuti gawo lachiwiri la chaka chino tikhala kuti zonse zili bwino ndipo mphamvu ija taitenga kuno ku Malawi. Tikutenga mphamvu yosachepera 50 megawatts imene tichokera ku Mozambique. Ndipo ndichikhulupirira kuti itithandiza kwambiri kuonjezera mphamvu zimene zili kuno kale mukudziwanso kuti ngati dziko lino tifuna tikhale serious pa nkhani za mamaini and mamaini amafuna magetsi ambiri choncho zitithandiza ngati Malawi.
Saidi analangiza akatswiri azamagetsiwa kuti apitirize kupeza nzeru zatsopano zimene zingathandize kuti magetsi adzikhala oyaka, ntchito za malonda ziziyenda, ngakhalenso za ulimi ziziyenda bwino. Mmawu ake mkulu wa bungwe la SAPO Steve Dura anati mwazina akambirana njira zimene zingathandize kupititsa patsogolo mphamvu za magetsi mchigawo chino cha Africa, komanso kukambirana njira zothanirana ndi vuto la kuwononga zipangizo za magetsi mchitidwe umene anthu ena amachita. Pakadali pano bungwe la SAPO lomwe adalikhazikitsa mchaka cha 1995 lili ndi mamembala ake 12, ndipo ntchito yake yayikulu ndi kulumikizitsa magetsi makamaka m'madera aku midzi. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Mabanja pafupifupi 2000 ali pa chiopsezo cha matenda odzaka mpaka kusowekera kwa ukhondo m'boma la Mangochi. Zimbudzi zawo zitawonongeka ndi madzi osefukira omwe adza kamba ka mvula yamphamvu yomwe yagwa masiku apitawa. Mlangizi wa ofesi yoona za ntchito za madzi m'boma la Mangochi, James Manda, ati mabanja omwe akhudzidwa kwambiri ndi vutoli ndi ochokera m'madera a mafumu asanu ndi imodzi. Sotin Ndazi walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Anthu okhala m'madera ena omwe mwachitika ngozi yakusefukira kwa madzi m'boma la Mangochi posachedwapa ati ali ndi mantha kuti m'maderawa mukhoza kubuka matenda otsegula m'mimba potsatira kuwonongeka kwa zimbudzi zokumba chifukwa cha mvula yamphamvu yomwe inagwa masiku apitawa. Mdera la Mfumu Mpinganjira mwachitsanzo zimbudzi zokwana 500 akuti ndi zomwe zawonongeka ndi madzi osefukira, zomwe akuluakulu kumeneko akuti zikhoza kukolezera mchitidwe ochita chimbudzi poyera. Wapampando wa komiti ya zachitukuko mderali Aleo Kalimbuka ati zotsatira zake zikhoza kuyika pa chiopsezo cha matenda osiyanasiyana maka otsegula m'mimba anthu ochuluka mderali. Apo ndi vuto lalikulu. Apopo ndi nkhawa zimene tili nazo ndi mafloods amene akumachitika mutati muone pamalo pamene tili pano madzi amafika mpaka kuno. Nkhani ya kolera ndi vuto lalikulu limene tikuliona kuti likhoza kutifikira ngati sipakhala kaunoni wabwino ndi kuwaunikira anthu kuti tikhoza kukhala ndi zimbudzi zolimba motani. Vutoli akuti lakhudzanso ophunzira a sukulu ya sekondari yoyendera ya Nansenga yomwe ili ndi ophunzira okwana 318. Ngozi yakusefukira kwa madzi yomwe yachitika posachedwapa akuti yawononganso zimbudzi za sukuluyi, zomwe mphunzitsi wamkulu kumeneko a Joseph Chingoma akuti zikhoza kuchititsa kuti chiwerengero cha ophunzira omwe adzipita kukachita maphunziro pa tsiku chikhale chotsika. Nopati ndi ana 318, 154 ndatsikana. Zimbudzi zathu zagwa. Mmene zagwamo ndikuti ana automatically kusukulu amabwera chifukwa kakauti afuna apite ku toilet azasowa kupita. Malinga ndi mkulu wa ofesi yoona ntchito za madzi m'boma la Mangochi a James Manda, madera a Mafumu Makanjira, Nankumba, Namavi, Mapira, Mponda ndi Mpinganjira ndi omwe akhudzidwa kwambiri, ndipo ripoti lawo likusonyeza kuti zimbudzi zoposa 2000 ndi zomwe zawonongeka kuphatikizapo mijigo isanu. Pakali pano tikawerengetsera tili ndi mijigo pafupi 5 imene yawonongeka, komanso tili ndi matoilet odutsa 2000 amene yawonongeka. Matoilet amenewo agweratu kuti anthu ali pa chiopsezo kuti azipeza malo othandizikira ena kuposa matoilet amene ali nawo. Komanso ndi kuti mijigo imene yawonongekayo anthu ndiye asakasaka kwina kuti azika mamadzi. Malipoti akusonyeza kuti chiwerengero cha mabanja omwe akhudzidwa komanso kutaya katundu wawo pa ngozi yakusefukira kwa madzi chikupyola 6000 m'boma la Mangochi, pamene anthu 4 ndiwo afa. Mfumu yayikulu ya mtundu wa lomwe Paramount Chief Kaduya yapempha mgwirizano pakati pa magulu onse okhudzidwa pa nkhani yolimbana ndi matenda a polio mdziko muno. Wayankhula izi m'boma la Phalombe pa bwalo la sukulu ya primary ya Nalingula pamwambo okhazikitsa ntchito yopereka katemera olimbana ndi matenda a polio kwa ana osapyolera zaka 10 zakubadwa. Mtolankhani wathu Thombiko Nyilongo walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Themba Mwale. Kampeni yopereka katemera olimbana ndi matenda a polio kwa ana osapyola zaka 10 m'boma la Phalombe yayamba lachiwiri pa 24 March ndipo pali chiyembekezo kuti ifika kumapeto pa 27 March.
Polankhula pamwambo okhazikitsa kampeni iyi ku khonsolo ya boma la Phalombe, mfumu yayikulu Kaduya yati atsogoleri a zipembedzo, makolo ndi ena onse ali ndi udindo woonetsetsa kuti ana onse oyenera alandira katemerayu. Paramount Chief Kaduya yayamikira boma kudzera mu nduna wa zaumoyo powonjezera zaka za ana omwe akulandira katemerayu kuchokera pa zaka zisanu kufika pa zaka 10. Sitinati chose tingabereke chindapusa koma mwina tisakungolankhula kuti kholo ajiviso kuti ine mwana wangayi kuti mwanangayi akhale wathanzi akhale wamphamvu kumwenera kuti ndikamulandirise katemera wa polio. Ndiye ndipempulanga kunena kuti kholo lililonse limene lili ndi mwana wa zaka 10 kufika musi ndipo apa tiyamike chifukwa paja nali wa zaka 5 komano apa asuntha zaka ndekuti wa zaka 10 mwana ndekuti ali nawonso mwayi olandira katemera amene ndiye kholo lililonse madera bose mwana apezeke kuti alandire katemera. Bwana mkubwa wa boma la Phalombe Ayobu Makinagama adagwirizana ndi mawu a mfumu Kaduya maka polimbikitsa makolo kuti agwiritse ntchito mwayiwu poteteza anawo ku matenda a polio. Zimakhala zovuta kuchiza matenda amenewo. N'chifukwa chake tikupempha makolo m'boma lino la Phalombe komanso dziko lonse la Malawi kuti pamene boma lakhazikitsa mwayi umenewo woteteza ana athu, makolo atengepo gawo kulimbikitsa ana kuti akalandire katemera ameneyi. Awo atenge ana ang'ono kupita malo osiyanasiyana kumene kuperekedwa katemera ameneyi kuti akalandire katemera. Komanso m'masukulu mmene ana amaphunzira tilimbikitse aphunzitsi apereke uthenga kwa ana kuti anawa alandirenso katemera ameneyi. Mmodzi mwa akuluakulu ku ofisi yona za umoyo m'bomali a Dr. Leonard Naphanzi ati akufuna kufikira ana pafupifupi 161,000. Takhatukha ndi vuto la polio. So choncho nachono chofunikira kwambiri kunoti pa kampeni imeneyi tadziwitse makolo makamaka mizi monse mafumu athu ndicho linga choti kampeni tikamapanga mwana wina aliyense amene akuyenda kuti alandire katemera ameneyo alandire mu nthawi imene tikhala tikupereka katemera ameneyo. Potengera kuti polio ndi matenda ovuta kwambiri kuti kawirikawiri ngati mwana watenga matenda a polio kukhala opuwala zimakhala zovuta banja ku moyo wa tsiku ndi tsiku. So choncho alangizi athu azungulira boma lonse la Phalombe kunena kuti azimayi azibambo ndi ena onse akula mipingo amvesese kufunikira kwa katemera ameneyo wa polio. Boma la Malawi pamodzi ndi mabungwe othandiza dzikoli anakhazikitsa kampeni iyi pofuna kuthetseratu matenda a polio omwe amagwira ana ndipo amakhudza ziwalo. Chipani cha Democratic Progressive DPP chati kupeza aphungu awiri pa chisankho chapadera chomwe chinachitika pa 17 March ndi chizindikiro choti anthu a mdziko muno ali ndi chikhulupiriro ndi utsogoleri wa mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika. Polankhula pamwambo olumbiritsa aphungu atsopanowa mnyumba ya malamulo ku Lilongwe, yemwe anayimira chipani cha DPP a Grace Kwelepeta omwenso ndi phungu wa dera la Zomba Malosa ati boma ndilodzipereka pothana ndi mavuto omwe nzika za dziko lino zikumana nawo. Smart Chalika ali ndi nkhani yonse. Malinga ndi Kwelepeta kubwera kwa athokozere lunji adera la Nkhotakota Liwaladzi komanso mavuto gulu adera la Blantyre West kumbali ya boma mnyumba ya malamulo zikuonetseratu chikhulupiriro chomwe chilipo kwa Amalawi pa mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika. Iwo ati boma la chipani cha Democratic Progressive DPP layika ndondomeko zosiyanasiyana pofuna kuthana ndi mavuto omwe Amalawi akumana nawo. Lero ndi tsiku lopambana kwa Profesa Arthur Peter Mutharika mkulukuta moyo chifukwa walandira ana ake awiri. Honorable Thokozere Lunji amene ali mwana wa mwina madziwa Malemu Martha Lunji anachoka parliament muno cha 2021 chifukwa cha imfa koma zinakonera anthu akunkhotakota North East kuti atipatsenso mwana wawo wa Mai Lunji. Komanso kwabwera Honorable Gulu omwenso ni mwana wa mkulukuta moyo. Ndipo ifeyo ngati ku DPP ndi tsiku la chimwemwe kwambiri. Awina zisankho ndithu zomwe aliyese waona zabwinobwino osati zokokera. Phungu yemwe wasankhidwa kumene kudera la Nkhotakota Liwaladzi athokozere lunji ati anthu amdera lawo ayembekezere chitukuko chochuluka komanso aonetsetsa kuti akugwira ntchito limodzi ndi anthu amderali.
anthu akunkhota kuti aliwaladzi akuyenera kuti ayembekezere zinthu zambiri from me komanso amonso ndilinso ndi chikhulupiriro kunena kuti pali zambiri zimenenso ndikuyeneranso nditenge kuchokera kwa anthu zimene akufuna, because I understand kunena kuti development simachitika payokha, imatengera zimene anthu kudera lako akufuna. Pakadali pano phungu wa dera lapakati m'boma la Rumphi a Matthews Mtumbuka adagwira ntchito limodzi ndi boma poonetsetsa kuti chitukuko chikupita patsogolo m'dziko muno. Ayembekezera kuti ine ntchito yanga yachitukuko ndipitiriza. Komanso timadziwa kuti MP sikuti amangogwira ntchito ya constituency yokhayi, komanso amatumikiranso dziko ku nyumba ya malamulo kuno. Nkhani za malamulo komanso kuyang'ana kuti makampani aboma kuyenda bwanji, ntchito za boma zosiyana-siyana zoyenda bwanji, zimene zonse tizithandizira. Ndi experience imene ndagwira ntchito makampani osiyana-siyana, maiko osiyana-siyana, ndi zinthu zosiyana-siyana, mabodi chani, zonse zija zithandiza tsopano kuti ndigwire ntchito ndi boma kuthandiza kuti dziko lathu lichoke kumphawi lipite patsogolo. Ndiye kuti ndiona ngati tiyena kugwira ntchito limodzi, aboma, opposition, tikhozopanga debate koma mapeto ake tifuna kuti chitukuko chizipita mtsogolo. Aphungu a nyumba ya malamulo omwe alumbiritsidwa ndi athokozere lunji adaya la nkhotakota Luwaladzi, a Matthews Mtumbuka adaya la Rumphi Central, a Patrick Bandawe adaya la Dedza Mtakataka ndi a Mavuto Gulo adaya la Blantyre West. Smart Chalika, MBC, Lilongwe. Amene akukonza mpikisano wa chaka chino wa Mzuzu City Half Marathon alengeza zakusintha kwa nsewu umene othamanga adzakhale akudutsa kusiyana ndi mmene zinalili chaka chatha. Polankhula ndi atolankhani wa pampando wina oyendetsa mpikisanowu, Peter Mumba wati padakali pano zokonzekera mpikisanowu zili mchimake. Ndipo mpingo wa CCAP sinodi ya Livingstonia wati ndi okhudzidwa kwambiri chifukwa cha imfa ya dzidzidzi ya mtumiki wake komanso katswiri pa nkhani za maphunziro Reverend Dr. Timothy Nyasulu. Dr. Nyasulu amene mpaka nthawi ya imfa yawo anali mkulu wa sukulu ya University of Livingstonia amwalira lachiwiri madzulo ku Ekwendeni Mission Hospital. Malinga ndi programu yomwe yatulutsidwa ku sinodi, mwambo okumbukira moyo wa Dr. Nyasulu udzachitika lachisanu ku St. Andrew CCAP ku Mzuzu, kenako thupi lawo adzalitenga kupita ku mudzi kwawo ku Kacheche mdera la Inkosi Jalavikuwa mboma la Mzimba. George Mkandawire analankhula ndi mlembi wamkulu wa CCAP Synod ya Livingstonia Reverend William Tembo. Takhuzika kwambiri zatipweteka kwambiri tizawakumbukira ngati sinodi, ngati munthu mmodzi amene wachita zinthu zazikulu kwambiri mu sinodi mwathu. Amwalira malemu iwowo ali yekhayo amene timamutcha the very reverend. The very reverend ndi ulemu umene timapereka kwa munthu amene watsogolera, osati kungotsogolera koma watsogolera bwino masinodi onse 5 pamodzi: Livingstonia, Blantyre, Ankoma, Zambia ndi Harare. Malemu anasankhidwa masinodi onse atakumana pamodzi, iwo ngosakidwa kukhala moderator wa General Assembly. Anatumikira mu office imene kwa zaka 9. Tachiona chofunikira kwambiri kuti pachifukwa ichichi tikhale pa Ekwendeni kuti onse ochokera kandi ku Blantyre kuti amene abwere tikumane pa Ekwendeni. Ndifuna ndineso ichichi kuti tikuwakumbukira Anyasulu, mbusa amene anakhalapo moderator wa sinodi ya Livingstonia. Pa nthawi yawo anatumikira bwino kwambiri sinodi yathu. Komanso malemu tikuwakumbukira kuti tinawapasa udindo oyendesa university yathu pa nthawi yoti university yathu sinali bwinoyo. Koma lero pafupi dziko la Malawi sinodi ndi umboni kuti university yathu yakula kwambiri chifukwa cha ndi nkhani ya chisoni tafikanso pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano. Omvera, ngati muli ndi maganizo kapena ndemanga yachina chilichonse chokhuzana chanelochi, mutha kuyika maganizowa mu comment section kuti tithe kuwawerenga ndi kumayendera limodzi. Mwakoma nonse.